Sacrifice de ton Église et d'aller reconnaître celui de ton Fils qui nous a rétablis dans ton alliance, car nous serons nourris de son corps et de son sang et remplis de l'Esprit Saint. Accorde-nous d'être un seul corps et un seul Esprit dans le Christ. Que l'Esprit Saint fasse de nous une éternelle offrande à ta gloire, pour que nous obtenions un jour les biens du monde à venir auprès de la Vierge Marie, la bienheureuse Mère de Dieu, auprès de Saint Joseph, son époux, avec les apôtres et tous les saints qui ne cessent d'intercéder pour nous. Et maintenant, nous te supplions, Seigneur, par le sacrifice qui nous réconcilie avec toi, et dans au monde entier le salut et la paix, affermis la foi et la charité de ton Église au long de son chemin sur la terre. Veille sur ton serviteur, le pape François, notre archevêque Jean, l'ensemble des évêques, les prêtres, les diacres et tous les peuples les rachetés. Souviens-toi de Jeanne, mon Pierre, que tu as appelé auprès de toi. Puisqu'elle a été baptisée dans la mort de ton Fils, accorde-lui de participer à sa résurrection. Le jour où le Christ ressuscitant les morts rendra nos pauvres corps pareils à son pauvre lieu. Souviens-toi aussi de nos frères défunts. Souviens-toi de tous les hommes qui ont quitté ce monde et dont tu connais la nature. Reçois-les dans ton royaume, où nous espérons être comblés de ta gloire, tous ensemble et pour toujours, quand tu essuieras toute l'âme de nos yeux. Quand nous voyons toi, notre Dieu, tel que tu es, nous te serons semblables éternellement, et sans fin nous chanterons ta louange, par le Christ notre Seigneur, par qui tu donnes au monde toute grâce. À lui. À toi, Dieu le Père puissant, dans l'unité du Saint-Esprit, tout honneur et toute gloire pour les siècles des siècles. Amen. Monsieur, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Délivre-nous de tout mal, Seigneur, et donne la paix à nos bêtes. Par ta miséricorde, libère-nous du péché et rassure-nous devant les épreuves, dans cette vie où nous espérons le bonheur que tu promets et l'avènement de Jésus-Christ notre Sauveur. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Seigneur Jésus-Christ, tu as dit à tes apôtres, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Ne regarde pas nos péchés, mais la foi de ton Église. Pour que ta volonté s'accomplisse, donne-lui toujours cette paix et conduis-la vers l'unité parfaite, toi qui règnes pour les siècles des siècles. Amen. Que la paix du Seigneur soit toujours avec vous. Et avec votre esprit. Dans la charité du Christ, frères et sœurs, donnons-nous un signe de paix. Je prie le sang du Christ nous garde pour la vie éternelle. Amen. Angaya chetse doge pompia shimwa na ponya nyenya shimwa na ponya nyenya sh
Shemwana ponya fanfa, Shemwana ponya ponya nyenya. Akaya da bonga mo sama ponya. Je vous salue Marie. Pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Dieu est béni entre toutes les femmes. Et Jésus le fruit de ton entrailles. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie. Pleine de grâce, le Seigneur est tout-puissant. Père de Jésus-Christ, Dieu de notre Père Abraham, Dieu d'Isaac, de Jacob et de Joseph, toi qui as montré ta préférence, ton amour et ton soutien pour les veuves et les orphelins, toi qui à travers Jésus-Christ as demandé qu'on laisse venir à toi les petits-enfants, et a même dit que le royaume des cieux appartient à ceux qui sont comme eux. Nous te prions pour ces enfants. Tu connais désormais leur situation, devenus orphelins de père et de mère. Nous voulons te supplier d'envoyer sur eux ton Esprit Saint, esprit de puissance et de force, esprit d'intelligence et de sagesse, esprit de lumière. Que cet esprit soit toujours avec eux dans leur vie, mais plus particulièrement encore en ce moment de douleur et de tristesse causé par le départ de leur maman. Que cet Esprit Saint chemine avec eux dans leur voyage pour les obsèques au village de leur maman. Que ce même Esprit les protège, les soutienne et les éclaire tout au long de ces obsèques et les ramène sains et saufs. Que cet Esprit habite en eux dans leur vie pour que grandissant sous la crainte et le respect de tes saintes lois, ils deviennent eux-mêmes des hommes prêts à servir la famille et la nation et l'Église. Nous te le demandons par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi l'Esprit Saint, car il est Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Allons et demeurons dans la paix et la joie du Christ. Nous rendons grâce à Dieu.
Comme un trésor, quoi qu'on dise, protège la vision avec passion. Oh oui, quand tu sais de tout ton être que ce rêve ne vient pas de toi, même si tu ne vois que le contraire vers ses vers. Oh oui, vers ses vers, vers ses vers, vers ses vers, vers ses vers. Car sa parole, elle s'accomplira. Oh, oh, la, la. Oh. Si dans ton cœur est réelle cette promesse, quand vient le doute, lève-toi et confesse que Dieu est vrai. Et que sa parole demeure éternelle. Oh, oh, oh. Car ce qu'il promet, mon frère, ma soeur, n'est jamais vain. Toujours fidèle et son chemin certain. Même si les choses semblent n'aboutir à rien. Vers ses vers. La chose arrive quand il ordonne, elle existe. Son regard est sur ce qui lui appartient. Oh, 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 persévère, persévère. S'accomplira.
après l'eau d'un ruisseau. Moi aussi, ô Seigneur, je soupire après toi. J'ai soif de toi, mon Dieu, d'être là devant toi, de venir dans ton temple, me présenter à toi, pour qu'enfin me reviennent les souvenirs d'antan, où heureux je courais, courais vers ta maison. Je voudrais retrouver cet amour et ce feu, encore une fois brûlé, être fou amoureux. Fou amoureux de toi, attaché à tes pas, vibrer à ta parole et au son de ta voix, pour qu'enfin me reviennent les souvenirs d'antan, où heureux je courais, courais vers ta maison. Je veux crier à toi plutôt que de me plaindre, je veux compter sur toi, te louer à nouveau. L'espérance et la joie seront dans ta présence. Je veux crier à toi, mon sauveur et mon Dieu. Montre-moi, ô Seigneur, chaque jour ta bonté, ta grandeur et ta grâce, et moi je chanterai. Je chanterai celui qui de ma vie est maître, celui qui m'a choisi et qui me fait renaître, pour qu'enfin me reviennent les souvenirs d'antan, où heureux je courais, courais vers ta maison. Je veux crier à toi plutôt que de me plaindre, je veux compter sur toi.
toute la création t'adore. Tu es le véritable au-dessus de tout. Mon si vrai, que foi, na
moi c'est vain. Il n'y a point de Dieu comme je suis. Il n'y a point de Dieu comme je suis. Il n'y a point de Dieu comme toi, Seigneur. Il n'y a point de Dieu comme je suis. Il n'y a point. Il n'y a point de Dieu comme toi. Il n'y a point. Il n'y a point. Comme toi, il n'y a point, il n'y a point de Dieu comme toi. Il n'y a point, il n'y a point de Dieu comme toi.
tu viens m'aider.